Ciao a tutti Attenzione raga Piano, piano, piano Prima era chiarita del giorno raga C'ho un po' le mani di ricotta quindi Vediamo di guidare bene Non mi trollate cortesemente Carina questa scarinata raga Fantastica Andiamo Ok, ok Ho invitato tantissimi suini nuovi Ma veramente tanti No, aspettate Di qua Se non mi sbaglio c'era pure un orticello Che ci andavo sempre su PS3 Guardate che spettacolo Che è l'insalata questa, si Sogno di andare su C'è che sta lì Aspettate, aspettate Oh, regà, non glielo rompe di casa Poveretto Ok Sal flash, spostate Allora Di qua Aspettate un attimo Ci proviamo Ok Dobbiamo scavalchiare Siamo vivi Sì, c'è una piattaforma Vediamo Direzione Sì, sì Tutto ok Tutto ok Che meraviglia Proseguiamo Per la palla Chiarita Andiamo, andiamo Ah, e nella miniatura Ho visto che c'è una palla Multicolor Sopra la mince bank Oh, le ci siamo Pur vide leggermente pessime Passiamo qui dentro Non ci passa l'XA21 Qua dentro No, regà C'era un altro cartellino C'era un altro cartello Nelle colline Però ci passava Quello è troppo piccolo Quel cartello Ok, ok Ah, un bel cirquini c'è qua Ma, regà, ma che è Level Asian Quelli sono Cambi Wallride Pure una mica spirale c'è Andiamo, andiamo Dobbiamo fuggire, regà Più veloci che possiamo Questa bella XA21 stock Oh, frena Olè, olè Ci siamo Tranquilli Allora Messaggi Uno Sui mi invita richiesta Regà, io non capisco Perché non sento più Il suono del telefono Non lo so Ma nel secondo personaggio Sì Si è buggato qualcosa Perché la suoneria c'è Non mi chiedete niente Cortesemente Facciamo prima persona Questa curvita Ok Ehi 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 Regà Venuta bene Sì, sì Dai, dai Ok Mi sa che qua inizia il parkurito Prendiamo questo check Allora, miseria A momenti stavamo quasi per cittare Respawniamo Respawniamo Dai, dai, dai Bello veloce Oh È qui Ce la fa? Sì che ce la fa L'XA21 è micidiale Regà Ok Dovrebbero mettere Altre macchine Come l'XA21 Ok Motocicletta E qui cosa abbiamo? Ah, dobbiamo Respawnare Vediamo Non è successo niente Respawniamo No È strano Aspettate un attimo Chi è che è arrivato? Là c'è il check C'è il check C'è il check Tranquilli Teoricamente Dovamo andare Dentro il laboratorio Umane Non lo so Che è che mi sta Inseguendo Chi è? Chi è? Qua motocicletta Stata Stata combina Nico PM Era lui il bronzetto Teriace Ok, ok Saliamo Però seguiamo Oh, turbo Ce la facciamo Regà Perché La rampetta Era leggermente strana Sì, sì Siamo vivi Siamo vivi Non vi preoccupate Allora Qui Dobbiamo scavalcare Oh, oh, oh Ok, siamo vivi Meno male che Abbiamo messi tutti attaccati Perché se c'era lo spazzetto Cascavo di sotto Regà Ok Sì Ho preso il check Regà Non chiedetemi come Però ho preso il check Stavo quasi per cascare Ecco Che mega parkour D'abbiamo Ok Dobbiamo fare Molta Molta Attenzione Regà Perfetto Così Sì Alla perfezione E qua Spannare qui? Abbiamo citato Tre cubettini Ah Aspettate Sì Questa è la parte Baccata Regà L'abbiamo fatta Un bel po' di volte La prima volta L'ho rimasto trollato Perché non capivo Come passare Adesso abbiamo capito Ok Aspettate Oh Grazie Sì Grazie Con la X Grazie XA21 Ok Si è rigirato In una maniera strana Ma ci ha salvato La vita Ok Ok Siamo vivi Tranquilli Non vi preoccupate Alla E adesso Slalom Via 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 Ok Siamo vivi Tranquilli Oh Oh Troppo veloci Ok Prendiamo questo check E adesso Cosa abbiamo qui? Aspettate un attimo Alla Qua ci dobbiamo rigirare Stiamo dritti Ok Alla perfezione Per di qua Sì Allora Anche qua dritti Così almeno Atterriamo bene Alla perfezione Proseguiamo E qui cosa abbiamo? Ah C'è un altro pezzettino Aspettate Da questa parte? Sì Tutto ok? Slalom Sì sì Tutto ok E ce la fa? Non c'è nemmeno un turbo Sì che ce la fa lì Slalom Madre mia Oh Siamo vivi Tranquilli Eh sì Ce la fa Micidiale Freno Ah ok Questa parte l'ha messo Meglio Allora Allora Anche là c'è Il par Curitos Oh mio dio Siamo vivi C'è un check Ah Mi sta dicendo Che praticamente C'è un cambio Wallride E non c'è un checkpoint Va bene Va bene Oh oh Non mai sbagliare Cambio Perché Ha scivolato Così tanto Regà Forse perché Ho preso il cordolo Credo proprio di sì Ok Se sbagliamo Quel cambio Devo rifare Tutti quei loop Tipo Nel cuoco Sappiamo Ah è la lamica spirale Che abbiamo visto Da sotto Regà Oh frena Rigiriamoci così Ok Ok Ecco i cambi Wallride Regà Sembravano giganteschi Da sotto Invece sono quelli piccolini Eeeh No Respondiamo Respondiamo È difficile Questo cambio Aspettate Eh sì Perché l'ha messo Troppo All'interno Non so come spiegarlo Vedete Ah ok Bisogna fare un cambio Alla perfezione Eh no Qui no Sì invece Vai X a 21 Ok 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 Saliamo saliamo Spirale anche qua Checkpoint Freniamo Ok ok E qui abbiamo un altro Mini parkour Ridos Di già 7 minuti di gara Quasi 8 Credevo che erano passati 3 minuti Regà Non ho visto Manco il tempo Allucinante Ok Vai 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 X a 21 Vai tranquilla C'è il check Sì che c'è Porte Mamma mia Quanto trollavano Queste porte Regà Le mettevano sempre Nelle prime gare Anche X Lorenzo Midi Che le usava Regà Mamma mia Quanto scivolava Adesso Diciamo che vanno meglio Ecco Vedete Da solo ho girato L'X a 21 Ok ok Ci siamo E qui posso fare così Sali Eh no regà Perché non è doppiato Il tubo Ma c'era il check Sì sì Che paura Allora Guardate che bel parkour Che abbiamo fatto Regà Ok ok No no Bel parkour Ok Sì Ma è troll Ah no no Regà Non è troll Dobbiamo semplicemente Passare qui Ok Aspettate che Forse ci conviene Fare così Alla massima velocità Infatti Meglio tagliare Contrappeso Ci siamo Ci siamo E qui regà Passiamo a centrali Dai Sì sì Ok E ci siamo State tranquilli E qui Così Ci arrivi? No regà Un po' più veloce Sui Perfetto Eh no Bisognava andare belli veloci Perché non ce la faceva Ok ok Ci siamo Anticheck 45 su 48 Regà Guarda qua Verena Olla olla Ci siamo Ci siamo Motocicletta La bati? Sì sì Ah c'è il traguardo Allora aspettate Tra poco C'è la palla Sopra la Matesbank Regà Ok La Matesbank Sta lì Però non vedo niente C'è questa palla Eccola Eccola regà È spuntata adesso Sì sì Allora Cerchiamo di fare Un bel glide Aspetta un attimo Che La miniatura No Oh no Ce l'ho Zitti Ok ok Ho avviato la registrazione Regà Mamma mia Che casino Allora Guarda sta sopra Sì Lo vedo Lo vedo Sta lì Sta lì Fargo Cominciò a prendere Questa bella Premiera posizione Comunque sia Se vi è piaciuto Questo parkurito Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella E noi ci becchiamo